Ini aku sama Duh, pada bau banget sih. Ini anak-anak gimana ngapain ya? Ternyata mereka lagi main mesin capit-capitan nih. Ya ampun, tuh lihat Jalan juga semangat banget untuk dapetin permen. Jadi ini kita lagi mau staycation nih sekeluarga. Ini kita lagi di dalam lift muat sekeluarga loh. Nah ini lobby hotelnya, gede ya. Nah pas ibu lagi check-in, anak-anak malah pada sibuk nih main mesin capit. Nah mesin capitnya itu bukan boneka, tapi dapatnya permen. Harganya cuma 2.500 loh. Nah ini suasana di lobbynya. Sambil nunggu proses check-in, kita bisa sambil nunggu dulu nih di lobbynya. Dikasih juga nih welcome drinknya. Nah ada yang tahu nggak ini kita lagi staycation di mana?